أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Алтын көмеш яуған ердән тыуган үскән ил артык. Иле бердәмдән көне бердәм дигән улларның һүҙенә, тапкырлыгына таянып эш итә Аскын районы Үтәш авылы халкы. Нибары 160 тирәһе кеше яшәгән кескәй генә авылның татулыгына хокланырлык шул. Бер гаилә булып яшәгән халыкка күҙебеҙ теймәһен. Уларның бердәмлегенә шаһит башҡалар да тирә-ягын байҡаңҡырап, ниндәйҙер сәбәп менән өҙөлөп ҡалған туғанлык ептәрен ялғап, йә онотканда бер иҫкә алған күршеһенә иғтибарын тағы ла арттырып, үҙ яҡынындай күреп, гелән ихласлыҡҡа ынтылып йәшәһен ине. Үтәштәр был юлы урындағы башланғыстарҙы хуплау программаһында ҡатнашырға теләк белдерҙе. Маҡсаттары изге, ауыл зыяратын кәртәләү. Зират безнең ата-бабаларыбыз, әти-әниләребезнең мәңгелек йорто. Монда бик күпләре безнең карты-картәйләре, әти-әниләре, туганнары җирләнгән бит инде. Һәм шуңа да инде бар халык дәррәү шушы урындагы инициативаларны хуплау программасына катнашырга теләк белдерде һәм шушы зиратның кәртәсен яңарту тәкъдимен кертте. Ошо көндәрдә Үтәш зыяратында эш ҡайнаны. 2 атна дауамында өмәләр ойоштырылды. Ир-ат халҡы ҡәберстанды оло ағастардан таҙартты. Ҡыҙ-ҡырҡында һынатманы, дөйөм эшкә үҙ өлөшөн индерҙе. Иртәгә ауылдаштар тағы җыйнайыҡ, күберәк булсындар. Күберәк булса күңелле була. Күңелле дә эштә барасаҡ, әйе. Эш күбәле. Алла бирсә, Алла бирсә. Үтәш ауылының егетләре төрлө җирҙәрҙән ҡайтып, ауылда йәшәүселәр актив өмәләр ойоштырып, чистартып, хәзер менә җәйгелеккә Алла бирсә, шушы конкурста җиңеп чыгып, халык күпмедер аҡса бирә, Күпъяз ауыл биләмәсе бирә, республика бюджетыннан күпмедер бүленә. Шушы конкурста җиңеп чыгарбыз һәм шушы зиратны, мәңгелек йортыбызны, ауыл халкының мәңгелек йортын кәртәләп алырбыз яңадан дигән теләктә ҡалабыз. Ғәҙәттә газ плитәһен хужабикәнең йөҙө менән сағыштыралар, ә ауылдың йөҙө ҡәберстан тиҙәр. Уны тәртипкә килтереп тороуҙа, түккән көсөбөҙҙә, баҡыйлыҡҡа күскән яҡындарыбыҙға мөнәсәбәтебеҙ сағыла. Мәрхүмдәргә ихтирам, мәҙәни кимәлебеҙҙең, тормошҡа ҡарашыбыҙҙың асыҡ күрһәткесе генә түгел, изге бурысыбыҙ ҙа, эскерһеҙ һөйөүбеҙ ҙә, яҡшылыҡҡа илтеүсе юлыбыҙ ҙа.